lumikizani, yesani, dziwani. Zikutheka pa Zuku. Zuku ndi deal. Ndi nthawi ya Nkhani Nsabatayi muli ndine chisomo nyoyenda kukupatsirani zina mwa nkhani zazikulu zomwe tinali nazo mkati mwa Sabatayi. Zina mwa zomwe tili nazo, Archbishop Thomas Msusa wati sakusunthika pa uthenga wake osonyeza kusakhutira ndi zotsatira zakufukufuku pa ngozi yomwe inapha Chilima ndi anthu ena. Mabungwe a MEC ndi NRB afotokozera ntchito yomwe agwire pa kalembera wachisankho wachibwereza. Koti latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa yemwe anamumanga pa mlandu ofuna kuyambitsa chisokonezo. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati basi ubale watha ndi Akalisto Kasuwa yemwe wagwira ntchito kwa zaka 6. Lachinayi gulu la atsogoleri a mipingo lomwe likuzitchula kuti abusa okhudzidwa linadzudzula Archbishop Thomas Msusa wa mpingo wa Katolika pa mawu okhudza ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Chilima ndi anthu ena. Abusa awo omwe amalankhula ndi atolankhani ku Lilongwe ati zomwe ananena Archbishop Msusa sizoyenera mtsogoleri wa mpingo monga iwo alili. Mazina iwo ati Archbishop Msusa analakwitsa ponena kuti Amalawi mpaka pano sakudziwa momwe inachitikira ngozi ya ndegeyi. Winston Kaimira anatipatsira ripoti ili. The religious leaders led by Dr. Hope Nkoma addressed the media in Lilongwe, where they expressed their concerns on sentiments made by Archbishop Thomas Msusa of the Roman Catholic Church. Dr. Hope Nkoma started by commending the Archbishop for roles he plays as a church leader. But later, Dr. Nkoma said the sentiments which Archbishop Msusa said concerning a report by the Commission of Inquiry into the plane accident were against efforts aimed at promoting peace among Malawians. The religious leaders said the remarks have the potential of causing divisions in the country. Dr. Nkoma further said the Archbishop missed an opportunity to provide the message of healing and hope to Malawians after the aircraft accident. The choice of words is very, very important in order for us to build our nation. And the choice of words is also very, very important because they can even destroy our nation. And so when we see the function and scrutinize the people that we are talking to, having different minds, having different understandings, other people may take them out of context and incite some things that are not going to be good for our country. The religious leaders commended the Commission of Inquiry, saying it has done its work in a transparent and professional manner. They could, however, not disclose religious institutions they represent. Archbishop Thomas Msusa said recently that he is not convinced with the results of the inquiry. Winston Kaimira, Zodiac, Lilongwe. Koma Archbishop Thomas Luke Msusa wa Archdiocese ya Blantyre wati sakusunthika pa uthenga omwe adapereka usiku wa pa 24 December. Poyankhula ndi Zodiac, Archbishop Msusa wati samayembekezera kuti uthenga wake uwutsa zokamba pakati pa anthu monga atsogoleri a mipingo, andale, amabungwe ndi akuluakulu aboma. Koma wati uthengawu wapereka ufulu oti anthu adziyankhula momasuka. Iwo ati pomwe ena akuwadzudzula chifukwa cha uthengawu akukhulupirira kuti okhudzidwa achitapo kanthu kuti dziko la Malawi lichoke mu nkhawa zomwe anthu ali nazo pa ngozi ndi zotsatira zakafukufukuyu. Archbishop Msusa akufotokoza. Ndaona kuti anthu adzidzimuka nawo uthenga umene ukwambiri kotero kuti anthu ambiri amipingo yosiyanasiyana aboma ali ndi chidwi ndi uthenga ndinawuperekawo. Ndiye kumvetsera mmene anthu akuchitira debate akuyankhulira aliyense akuyankha malinga ndi mmene awumvetsera. Kwa ineyo kantendere kafika ndithu mumtima mwanga chifukwa ndikuona kuti anthu ambiri anali ndi maganizo ambiri m'mitima mwawo. Koma nditangotulusa nkhani imeneyi nditi wokondwa chifukwa aliyense akuyankhula tsopano, akuyankhula mmene akuzionera, ndikuti zimene zinali m'mitima mwawo kaya ndi nkhawa kamena tine kuti muna katundu amene yanali m'mitima mwawo akutuluka poyera. Koma chachikulu chimene ine ndili kukondwa nacho, munthu ali ndi ufulu akuyankhula tsopano.
kumina kuti that is part of the healing. Tikanangosiya choncho kuti basi tizingoti mumtima mumangomezera mate siku lina zikanatha kuphulika kwa pano ponde kuti basi gulu lathu dziko la Malawi likuchira chifukwa anthu akutusa maganizo awo poyera. Chimenechi ndi chimene ine ndikuona ngati chitsogolo chilipo, ndipo ndikuwafunirabe Christmas yabwino anthu onse amene akumva ndikuyankhulapo pa nkhani zimenezi. Ndikudziwa kuti mapito ake ndikuti mtendere ubwera umene Ambuye Yesu akutipasa pa nthawi ino ya Christmas. Lolemba khoti ku Blantyre linatulutsa babelo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mulanje Bale a Victor Musowa yemwe anamumanga pa mlandu ofuna kukolezera ziwawa. Blantyre Chief Resident Magistrate Pochiocha mwazina wati apolisi akanika kupereka zifukwa zokwanira kuti amusowa apitirire kukhala m'manja mwa apolisi masiku asanu ndi awiri monga momwe anapemphera. Mkulu wa polisi omwe amatengera oganiziridwa wa mlandu ku khoti mchigawo chakumwera kuzambwe Superintendent Damiano Kaputa anapempha khoti kuti apitirire kuwasunga amusowa chifukwa sanatsirize kafukufuku ofufuza mlandu omwe awamangira. Kasi Maobi anatipatsira ripoti. Phungu wa dera la Mulanje Baleyu amumanga Lolemba mmawa ndipo anamutengera ku bwalo la milandu kuti akamufotokozere chomwe amumangira. Apolisi akuti atsekulira mulandu ofuna kuyambisa chisokonezo potengera zomwe amusowa akuti adalankhula ku Ndilande pa msonkhano wa chipani cha DPP pa 15 December chaka chino. Iwo akuwaganizira kuti anamema otsatira chipani cha DPP kuti azithana ndi otsatira chipani cha MCP omwe azinena kuti kwacha. A Victor Musowa kudzera mwa loya wawo Felix Tambulasi anapempha bwalo kuti liwatulutse pa belo. Chief Resident Magistrate Pochiocha anapereka belo kwa Musowa mwazina wauza kuti akatuluka akuyenera kupereka 1 million kwacha komanso apereke chikole cha 5 million kwacha. Iwo akwaniritsa mfundozi. Belo isanaperekedwe, apolisi anapempha kuti bwalo la milandu liwalole kusunga abe amusowa kwa masiku ena asanu ndi awiri kufuna kuti amalize kufufuza kwawo pa nkhani. Koma Magistrate Chiocha anati apolisiwa alephera kupereka mfundo zokwanira zoti awasungira amusowa. Mlanduwu akuti uzapitirira tsiku lina mtsogolomu kutengera ndi mmene apolisi akonzekere za mlanduwu. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mu nyumba ya malamulo a George Chaponda komanso aphungu ena a chipani cha DPP monga Ben Phiri, a Charles Mchacha komanso achifundo Makande ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi omwe anali nawo ku bwalo la milanduli. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Unduna wa zachitetezo cha mdziko Nsabatayi unali wakhazikitsa njira zosiyanasiyana zoonetsetsa kuti nthawi ya chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano pali chitetezo chokhwima. Izi malinga ndi nduna ya chitetezo Ken zikhale ng'oma ndi monga kuyika apolisi osavala uniform komanso ovala uniform malo osiyanasiyana. Iwo auzatola Nkhani kulilongwe kuti apolisi apamsewu azigwira ntchito usana ndi usiku kuonetsetsa kuti anthu oyenda m'misewu ndi otetezeka. Ndunayi inalinso chaka cha 2024 chayenda bwino pa ntchito za chitetezo potsatira kuchepa kwa umbanda ndi umbava. Ndikupemphani kuti nthawi ya chisangalalo pamachitika zinthu zambiri. Mukamachoka kuti mupita ku chalicho kapemphera kapena mukamapita ku nyanja kuti tikasangalale, onetsetsani kuti pamakomo anu pa business anu mwasiyapo anthu amene ali okhwima munzeru kuti ayang'anire katundu wanuyo. Koma ndikufuna ndikutsimikizireni kuti ife apolisi sitikulekani chabe choncho nokha. Tayika asilikali omayenda pansi kumazungulira makwalalamu manyumbamo komanso misewu mwathu tayika apolisi a traffic kuti aonetsetse kuti magalimoto asamathamange kwambiri komanso anthu asayendetse galimoto atalezera. Ukamwa mowa uonetsetse kuti upatse galimoto munthu wina kuti akuyendese. Chuka kuteroko ukhala ukuziteteza umoyo wako. Tikutsimikizireni kuti ife apolisi sitigona nthawi imeneyi kuonetsetsa ndithu kuti umbanda uchepe
komanso ngozi zapansewu zichepe kuti tilowe chaka chatsopanochi tili ndi umoyo wabwino. Ndikupemphani kuti mukhale ndi chisangalalo chabwino pa nyengo imeneyi. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko lino la meki Justice Annabel Mtalimanja watsindika kuti omwe anali ndi chiphaso cha nzika pasanafike pa 21 Oktoba koma sanalembetse mkaundula la ovota sawalola kulembetsa mgawo lachitatu lowonjezera. Mtalimanja anena izi pa msonkhano wa Nkhani omwe achititsa pamodzi ndi bungwe lochita kalembera wa nzika NRB mu mzinda wa Lilongwe. Mukonera Nkhani Nsabatayi pano pa Zodiac mu ndine isomo nyoenda tili ndi zambiri khani pomwe. Welcome to the Grand Business Park, Lilongwe's ultimate business destination. Enjoy up to 30% discount on shop purchases and flexible 5-year installment plans to own your dream shop. The Grand Business Park is a hub for success, supported by both local communities and government partnerships. Your safety matters to us. With 24-hour security, advanced surveillance, and constant patrols, peace of mind comes standard. Strategically located with local bus services and international routes to Tanzania, Zambia, Zimbabwe, and South Africa, the Grand Business Park ensures high customer flow, setting your business up for success. Modern amenities designed for comfort and convenience. Contact us now. Lake Malawi Anglican University, Lamau, January 2025 generic intake. Fully registered and accredited by the government of Malawi through the National Council for Higher Education, Lamau is inviting applicants for the January 2025 generic intake in the following programs: degree programs, Department of Commerce, Bachelor of Commerce, Business Administration, Bachelor of Commerce, Marketing, Bachelor of Commerce, Accounting, Bachelor of Commerce, Finance, Department of Behavioral and Social Science, Bachelor of Science, Public Health, Bachelor of Arts in Corporate Security and Security Management, Bachelor of Social Science in Community Development, Department of Education, Bachelor of Education, Humanities, Department of Theology, Bachelor of Arts in Theology, Bachelor of Divinity, Diploma in Children and Family Ministry, Diploma in School Chaplaincy and all forms of chaplaincy. Fees structure: Diploma 400,000 kwacha per semester. Degree programs 575,000 kwacha per semester. Accommodation 200,000 per semester. Mode of delivery: regular classes, weekend classes and block release. Entry requirement: MSCE or equivalent with 6 credits and diploma in a related field for a mature entry. For more information, download the application form from our website or request via WhatsApp or email, or submit physically at our campus located in Lilongwe near Crossroads Roundabout along Chinji Road opposite Petroda Filling Station, or Seco Transport, or call 0999 587 115. Lamau, a faith-based institution for positive change. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play.
takulandiraninso zina mwa nkhani zathu zikuluzikulu Nsabatayi. Archbishop Thomas Nsusa wati sakusunthika pa uthenga wake osonyeza kusakhutira ndi zotsatira zakafukufuku pa ngozi yomwe inapha achilima ndi anthu ena. Mabungwe a MEC ndi NRB afotokozera ntchito yomwe agwire yakalembera wachisankho achibwereza. Khoti latulutsa pabelo phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa yemwe anamumanga pa mlandu ofuna kuyambitsa chisokonezo. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets yati basi ubale watha ndi Akalisto Pasuwa yemwe wagwira ntchito kwa zaka 6. Kupitira ndi nkhanizi, chiwerengero cha nzika za dziko la Mozambique zomwe zikulowa mdziko lino mboma la Nsanje pothawa ziwawa kwawo tsopano chaposa maanja 2,500. Malinga ndi DC wa boma la Nsanje a Dominic Mwandira, anthuwa akuwasunga m'malo ngati sukulu za Mkombaphala primary ndi osulira anthu pamene akusowa pokhala. Amwandira ati nthambi ya Dodma komanso yona za anthu othawa kwawo alonjeza zopereka thandizo kwa anthuwa monga chakudya. Nditsimikize kuti ndizoonadi kuti anthu aku Mozambique alowa ndithu muno mu Nsanje, muno ndingoti Malawi muno kumvera kuno ku Nsanje, kumene eni ake akufotokoza kuti akubwera chifukwa cha vuto limene liliko kudziko kwawo zokhudzana ndi ndale. Ndiye dzulo tinayendera malo osiyanasiyana amene akhala akulowera ndikupeza chiwerengero cha anthu amene tatsimikiza kuti alowa. Mwachitsanzo alowa kunoko kudzera kudera limene timati kwatiye mulolo ku East Bank, kumene dzulo kuwalowera anthu pafupifupi mabanja 46 amene tauza kuti akhale pa skulu ya Chikonje. Komanso kwatiye Mbenje kumene ali pa Pokera pamene dzulo pana chiwerengero cha anthu 26. Kenako kwatiye Tengani kumene alowera malo osiyanasiyana, komano ngati kwa dzulo kunali kuti anthu amene otayika pa malo atatu. Mwachitsanzo akulowera ku la Nyamithutu pamene dzuloko nkuti anthu anali pa skulu ya Nyamithutu. Ena momwe anakhudzidwa ndi ngozi zokwa mwadzidzidzi chaka chatha mdera la Mfumu Timbiri mboma la Nkhatabe ati sanakhazikike ndipo akukhalabe mnyumba zowonongeka. Asteria Mkandawire azaka 71 ndi Alusi Chira azaka 50 ati akudalira ndalama za mtukula pa khomo pofuna kuchepetsa mavutowa ndipo apempha boma kuti liwaonjezere thandizo la chakudya. Mkulu wa ofesi yoyang'anira za mapulani ndi chitukuko za konsolo ya boma la Nkhatabe a Edgar Chihana walimbikitsa ena omwe akulandira ndalama za mtukula pa khomo kuti nawo azitha kugwiritsa ntchito moyenera. Norbert Nzembe ali ndi ripoti. Gogo wa zaka 71 Asteria Mkandavire komanso Aluse Chirwa azaka 50 omwe anakhudzidwa ndi ngozi zokwa mwadzidzidzi chaka chatha mdera Mfumu Timbiri mboma la Nkhatabe ati programu ya mtukula pa khomo ndi omwe akudalira pakadali pano kuti apezeko chakudya pang'ono ndi kukonzanso nyumba zawo pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 16,000 kwacha zomwe amalandira mwezi uliwonse mpulogalamuyi. Komabe Mkandavire adandaula kuti ndalamazi ndi zochepa kuti athane mavuto awo kamba kuti sachita business ina iliyonse kupatulako kulowa magulu osunga ndi kubwerekesa ndalama kamba ka ukalamba wawo. Nyumba yenguwa sondasaniya kukampata kukuti kandalama kondonda kuno ndichita village bank ya Mtukura mbwenu nditapako ndapangira nyumba kugula lolu ndikupimba nyumba iya mbanyiboma limundofya kunkani ya chakudya cha vana. Mkulu woyang'anira ndondomeko za zitukuko za mkhonsolo ya boma la Nkhatabe a Edgar Chihana wapempha ena omwe akulandira nawonso ndalama za mtukula pa khomozi kuti atengereko chitsanzochi. Ndakhala ukondwa kwambiri kumva kuti ena agwiritsa ntchito ndalama zimenezi kukonzanso manyumba awo amene anawonongeka. Ena osati kuti sokuwonongeka koma basi kufuna kusintha kuti kuyesapo moyo wa pamwambako kuyerekeza ndi ndalama zimene amalandira. Boma la Malawi likuchita programu iyi pansi pa project ya social support for resilient livelihoods kudzera mu komiti ya zachuma mu nduna wa maboma ang'onoang'ono ndi thandizo lochokera ku World Bank ndi Social Protection Matidona Trust Fund. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhatabe ndine Norbert Tamba Mtuva Mzembe. Sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara walembera kalata phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera chakumvuma mu mzinda wa Blantyre a Samia Suleiman kuti afotokoze zomwe adachita pa tsiku lomwe adakayendera nyumba yosungiramo katundu ya bungwe la SFFRM kuchilimba mu mzindawo. Malinga ndi Hara izi zikudza potsatira dandaulo kuchokera kwa mkulu wa bungwe la SFFRM
lokhudza zomwe a Suleiman adachita pa 4 December 2024 ponena kuti ulendo wawo omwe unali wadzidzidzi udasokoneza chitetezo cha pamalowo mwa zina. Pakali pano a Suleiman omwenso ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zaulimi wati ngakhale sadaone kalata yodandaulayi komabe akwaniritsa kale zomwe sipikalayo amafuna masiku 7 asanathe ndipo tsopano akudikira chitsogolo cha nkhani. Franklin Mtambalika analemba ripoti ili. Malingana ndi kalata yomwe wasaina ndi spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanihara, phungu wa dera lakumwera chakuvuma mzinda wa Blantyre anapita ku nyumba yosungira katundu ya bungweli modzidzimutsa mosatsatira ndondomeko zoyenera. Kalata ya Hara yatinso Asamia Suleiman anafika ku malowa ndi gulu lato la Nkhani ndipo ananyozera pempho loti adikire mkulu wa bungweli kuti awapatse chilolezo. Izi malingana ndi odandaulawa zinasokoneza ntchito ya chitetezo komanso ntchito zina za bungweli. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo Ian Mwenye watsimikiza za nkhaniyi. Tinalandira dandaulo kuchokera ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ndiye mwa ndondomeko yake ofisi ya spika inalembera wolemekezeka Suleiman kuti amveso mbali yawo kuti kwenikweni chinachitika nchani. Pakanali pano a Suleiman omwenso ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zaulimi ati anapita ku bungweli ngati phungu komanso nzika yokhudzidwa ndipo ankafuna kuti akamve mavuto omwe bungweli likukumana nawo pa ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi makamaka nzigawo zakumwera komanso kumpoto mdziko lino. Fereza ndo Malawi including kuswese kwa speaker ko kumpoto ko ulibe fertilizer asadandaula Suleiman wakaenda ku fertilizer ai ine ndikuona ngati pende kwa speaker kuitsa koma anyway ndalembera kalata ndayankha ndikudikira ndimve kuti atichani. Suleiman anapatsidwa kalatayi pa 20 December chaka chino ndipo anawuza kuti ayankhe masiku 7. Mzamasewero timu ya FCB Nyasabe Bullets yasiyana ndiye mwana ali mphunzitsi wake wamkulu Kalisto Pasua. Apasua amene kwawo ndi ku Zimbabwe akhala kuphunzitsa timu iyi kwa zaka 6. Pakadali pano Bullets yati yayamba kale kusaka mphunzitsi oti alowe m'malo mwa Apasua. Tidakalipa za masewero bungwe loyendetsa masewero la draft mdziko lino lati lilimbikitsa ntchito yophunzitsa ndi kuziwitsa ana asukulu komanso anthu mmadera za masewerowa kuti chiwerengero cha akatswiri masewerowa chichuluke. Pachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Richard Manda wati anthu ambiri amangosewera draft ngati macheza koma ndi masewero omwe ali ndi kuthekera kuwapezetsa ndalama. Iwo analankhula izi kampikisano omwe gulu la chiwavi draft linakonza mu mzinda wa Mzuzu kuti osewera masewerowa oposa 20 apikisane ndi kuonetsera luso lawo. Abanso ndi pamtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Archbishop Thomas Msusa wati sakusunthika pa uthenga wake osonyeza kusakhutira ndi zotsatira zakafukufuku pa ngozi yomwe inapha achilima ndi anthu ena. Mabungwe a MEC ndi NRB afotokozera ntchito yomwe agwire pakalembera wachisankho wachibwereza. Koti yatulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa yemwe anamumanga pa mlandu ofuna kuyambitsa chisokonezo. Mzamasewero FCB Nyasabe Bullets yati basi ubale wa atanda Kalisto Pasua omwe agwira ntchito kwa zaka 6. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com na ndine Chisomo Nyenda. The Night of Goshen 2024-2025 crossover. The moment we've all been waiting for has arrived. Join ECG, the Jesus Nation Church in Malawi, for a powerful convocation with Prophet Shepherd Bushiri. The Lord will vindicate you. The Lord will fight your battles. Wherever you are, give Jesus a clap offering of praise.
prepare to let's step into the new year together with the Prophet of God on December 31st, 2024 in Malawi. The Night of Goshen 2024-2025 crossover with Prophet Shepherd Bushiri. Abaleni, ntayori muzibu mula banyumba, musamavurige sonde udzudzu. Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep mosquito bite free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family.